Mai lang ai Nibelung hpe dum dan ai ga re. Mai lang ai Nibelung ngu ai gaw, shi ru nga ai, major tat a makau kaw ai minor second byin jang shi gaw, dai Nibelung hpe hkum lang nga shi tsun dan ai. Beat gaw yu ga, key C. Ndai one beat hta chord tone gaw G re ai. Ndai E mung chord tone gaw re ai. Shi na ru gaw hpa re i nga yang, major tat a hpang na note gaw Nibelung rai yang, minor second n mai byin ai nga shi tsun dan da re. Ya, two beat bai sa nga yang, one, two. Dan yang, ndai gaw yu ga yang e, ndai E gaw major tat rai nga, major tat a hpang na note gaw Nibelung wa rai ai rai yang, ndai minor second n mai byin ai, shing n rai half step n mai byin ai, E hte F gaw half step rai taw nga, minor second byin taw nga, dai majaw, anhte ni, ndai n mai lang ai Nibelung gaw ndai F rai mat ai hku re ai. Three and four and. Okay, ndai key C daba gaw n mai lang ai Nibelung gaw ndai F re ai hpe e chye da sai. Ya, G gaw bai matut sa ga. Ndai gaw yu ga nga mung, one beat gaw e, D gaw chord tone rai nga ai, ndai B gaw key G na matu major tat rai nga ai. Ndai n mai lang ai Nibelung gaw major tat a hpang kaw wa ang ai Nibelung gaw, ndai hku half step shing n rai minor second n mai ai nga tsun da majaw, ya ndai gaw n mai lang ai Nibelung gaw C re ai. Nibelung hta e n mai lang ai ru gaw ya na hku rai sai. Ya dum mawa gaw myit na n mai lang ai ru hpe bai mai lang hka dum da ai hku re. Dai gaw hpa baw lang ai i nga yang, repetition galaw dat ai re ai. Repetition gaw bai kahtap jat ai nsen re ai. Dai gaw Nibelung hpe bai kahtap jat ai nsen re ai. One bar gaw yu ga. One, two, three, four. One, chord tone, chord tone major tat. One, two, Nibelung. Three, Nibelung. Four, chord tone. One, two, three, four. Dan jang, two hte three gaw Nibelung lahkawng rai nga. Ndai hku kahtap kau sai a majaw e, one beat hta na major tat gaw, three beat hte na minor second wa byin taw tim, shi gaw Nibelung gaw two beat hta mung Nibelung, three beat hta mung Nibelung, dai hku wa byin ai majaw, hpa n ra mat ai nga bai tsun da. One, two, three, four. Dai rai sai. E minor 7 hpe bai yu ga nga yang e. One, two, three, four. One beat hta e, chord tone, chord tone rai tim, ndai gaw major tat chord tone. Dai majaw, one, two, three, ndai two hte three gaw Nibelung lahkawng rai nga ai, four gaw chord tone. One beat hta na ndai major tat B hte, ndai two beat hta na Nibelung gaw shi gaw major tat hte Nibelung gaw ya ndai n mai lang ai ru hta gaw shi gaw half step n mai wa byin ai nga tsun da. Rai timung ya repetition bai galaw yang bai mai ai nga tsun ai. Repetition gaw ndai Nibelung, two beat hta na Nibelung, three beat hta mung Nibelung, dai hku repeat wa kahtap kau dai rai a majaw, ndai ru ndai major tat a hpang kaw e half step shing n rai minor second n mai byin ai nga gaw mai lang mat ai ga re ai. Dai majaw, one, two, three, four. Dai gaw sai na, F. F gaw, ndai lahkawng gaw one beat, chord tone hkrai hkrai re ai. Two, Nibelung. Three, Nibelung. Chord tone. Four, chord tone. One, two, three, four. G. One, two, three, four. Okay. mai lang ai rule hpe mai lang hkra galaw mi jang, repetition galaw yang mai. Ya dum wa gaw chord langai hpang langai htawt taw nga ai hkying dan hta, melody hkring wa na hkyen ai hkying dan hta e, anhte ni gaw nebe tone bang yang byin pru wa ai nsen ni, gara grau manu nga ai ngu ai hpe e tsun dan mayu ai ga re ai. Ya ndai gaw yu ga nga yang e, chord ni sa wa yang htum wa na mahka lang ai chord hpe e, ndai hku lang kau na malai, anhte ni gaw melody hpe nang de gaw, one, two, three, and four. Dai hku lang yang lang na, dai ni e sha, one, two, three, and four. Dai hku nebe tone bang na hpan lahkawng hte e lang dan ai ga re. Okay, ndai gaw yu ga nga yang e, ndai G7 sus hte G7 hte e, dai gaw e, lang da ai gaw G7 sus gaw one, two, G7 gaw htawt ai dai hte, three and four. Ndai three and nga gaw, three gaw nebe tone re ai. Ndai and gaw chord tone, four mung chord tone rai nga ai. Dai majaw, one, two, three, and four. Bai hku lu ai hku re ai. Hpan langai mi rai jang gaw, one, two, three, and four. Ndai gaw yu ga nga yang, one, two, G7 htawt na gaw, three and four. Three and gaw yu ga nga yang e, three gaw chord tone, and gaw nebe tone rai nga, A gaw nebe tone, four gaw chord tone. Three and four. One, two, three, and four. Okay, ya dum wa gaw, ndai nebe tone hte e melody line lahkawng mai dum ai nga hpe tan ai ga re ai. Lapai de gaw key F, lahkra de gaw melody. One and A hte C chord tone hpa re ai, one and two and. Ndai two and nga gaw, nebe tone rai nga ai, B flat hte D. One and two and three and. Ndai three and nga gaw, nebe tone rai sai, G hte B flat hte. One and two and three and. Ndai and nebe tone byin taw hte, chord tone bai n sa sha, kalang ta bai, kahtap ai nebe tone bai sa na, and gaw ha, chord tone bai wa sai a, dai majaw, one and two and three and four and. Melody line masum hte e, nebe tone lang ai ladat rai nga ai. Lapai de gaw key G, lahkra de gaw melody. One, chord tone rai nga ai, B, D, G. One and, dai gaw nebe tone, A sharp, C sharp, F sharp. One and, dai ngut sai nga jang, chord tone wa baw rai nga, rai tim chord tone wa, nebe tone wa bai sa na, C, E, A, two and, chord tone bai nhtang wa sai. One and two and, dai one beat hte two beat bai pawng ai gaw, three beat, four beat bai shatai ai. One